الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله. قال الله تعالى في القرآن العظيم: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah, geutanyoe bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Taala. Allah ka neubri keuseuhatan keupada geutanyoe, ka neubri keuseumpatan keupada geutanyoe, sehingga geutanyoe ka dapat talaksanakan ibadah puasa sibuleuen peunoh, 30 uroe. Mudah-mudahan ibadat nyang geutanyoe peubuet nyoe beuneuterimong lé Allah Subhanahu wa Taala. Di samping nibak nyan, Allah pun ka neupeuseulamat geutanyoe ureuëng Aceh nyoe daripada taeun corona. Nyoe meumandum adalah karena pakon Allah neubri keuseulamatan keupada geutanyoe, sehingga jeuet takheun hana ureuëng Aceh nyang meuninggai gara-gara corona, karab jeuet takheun hana. Nyoe adalah karena geutanyoe leubeh tapatéh peurintah Allah keutimbang peurintah manusia. Sabab pakon lôn peugah lagée nyan? Sabab manusia inoe angkuh that. Sang-sang watée geubri peunyakét lé Allah nyan cit ngon cara medis barô puléh. Takeusampingkan lé geutanyoe cara-cara doa. Sigoe teuk, meunurot lôn tuan, geutanyoe seulamat daripada virus corona sehingga uroe nyoe, karena leubeh tapatéh peurintah Allah, peurintah Rasulullah, keutimbang peurintah makhluk. Bak makhluk hanjeuet dong toe-toe, hanjeuet rapat-rapat, hanjeuet meusaho-saho lam meuseujid, nyan bak makhluk. Tapi neupeugah lé Rasulullah, meunyoe lam meuseujid nyoe jiôh daripada bala. Geutanyoe Aceh hana tarumpok deungoe haba makhluk, tadeungoe haba Rasulullah. Nyan salah saboh hikmah. Di samping memang aturan-aturan medis pih bék tasepelekan. Tajaga cit. Tapi meunyoe aturan medis nyoe meukaleueng ngon aturan Allah, nyan teutap harôh tadahulukan peurintah Allah, peurintah Rasulullah. Nyoe jeuet keu catatan peunteng bagi geutanyoe. Nyoe tawariskan bak aneuk cucoe geutanyoe, bék yo-yo ukeue. Sabab meunyoe ka maté geutanyoe ka neutuléh lé Allah pat ajai geutanyoe ka meupat mandum. Peue ngon gara-gara corona, peue ngon gara-gara Daihatsu, teutap maté teuh. Teutap maté. Geutanyoe bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan taeun nyoe beuneupeujeuôh lé Allah Subhanahu Wa Taala. Meunan cit ureuëng-ureuëng nyang produk taeun nyoe pih beuneubi peutunyok lé Allah. Meunyoe hana neubi peutunyok lé Allah, na doa nyang dianjurkan untuk tabaca lé geutanyoe. Peue doa tabaca lé geutanyoe, "Allahumma aminna fi autanina." Ya Allah, neubi beuaman kamoe lam nanggroe kamoe. "Wa dammir man aradana bisu." Neupeuhanco, ya Allah, ureuëng-ureuëng, neupeubinasa, ya Allah, ureuëng-ureuëng nyang direncana keuburukan keupada kamoe. Meunyoe na keulompok-keulompok nyang ingin umat Muhammad nyoe, ureuëng Islam nyoe beumaté beuhabéh, ureuëng Aceh nyoe, ureuëng Indonesia nyoe beumaté, nyan doa neubaca. "Allahumma aminna fi autanina wa dammir man aradana bisu." Ya Allah, neubi beuaman kamoe lam nanggroe kamoe. Wa dammir, neupeuhanco, ya Allah, man aradana bisu', ureuëng-ureuëng nyang punya reuncana jahat terhadap geutanyoe. Nyoe peureulée doa nyoe tabaca nyoe. Mungkin salah saboh doa nyang geubaca lé imum rawatib, lheueh seumayang, nyoe doa nyoe. Meunyoe hana treuk lôn tuléh, lôn WA keunoe, nyan jeuet tabaca. Sabab itu hana keukuatan laén. Sabab doa nyoe seunjata ureuëng mukmin nyang paleng ampuh. Ngon laén hai geutanyoe. Adak jameun-jameun pih ureuëng Aceh enteuk nyang muprang, brat that geutampilkan doa cit. Meunyoe tabaca seujarah watée Teungku Chik di Tiro, adalah Teungku Chik di Tiro adalah panglima prang. Anten ya lakée izin lé Teungku Chik di Tiro, di Teungku Chik di Tiro bak Teungku Chik Tanah Abée untuk nyang muprang, neutanyong lé Teungku Chik Tanah Abée. Ngon soe tajak muprang? Abu, lôn jak keunoe uroe nyoe lôn lakée izin jak muprang. Soe taneuk prang? Kafé, Abu. Lôn jak prang kafé. Neujaweueb lé Teungku Chik Tanah Abée, ka reutak-reutak gata prang kafé. Nyan lam dada teuh mantong meukafé. Nyan lam até gata gohlom béreh, gohlom teupat, mantong meukafé lam até teuh. Meuatrét Teungku Chik Tiro. Seujarah beumuphom. Tapi bék larut geutanyoe ngon seujarah. Seujarah beutateupeue. Kiban indatu geutanyoe beutateupeue, tapi geutanyoe bék toh embong ngon gara-gara hebat indatu. Nyan ureuëng bangai. Ka reutak-reutak gata prang kafé. Kon. Meuatrét geuh. Hana jadeh geulanjut haba. Nyoe lôn peugah bak gata, dua boh hai. Nyang peutama, sigohlom gata taprang musoh lahé, yaitu keuneuk prang Beulanda watée nyan. Taprang musoh, sigohlom gata tategakkan keuadilan lam kalangan umat, lam kalangan masyarakat, lam kalangan gob, tegakkan keuadilan lam kalangan droe dilée. Meunyoe tanyoe na tapeubuet, gata na sajan lôn, neukheun lé Teungku Chik Tanah Abée. Murit-murit lôn, lôn idhin jak muprang ngon gata. Teutapi meunyoe tanyoe hana tapeubuet, lôn hana sajan gata, murit lôn lôn peuhareuem jak ikot muprang ngon gata. Woe, Teungku Chik Tiro tamong kaluet. Nyang keu lheueh aneuk manyak nyang meutitik pusat lé nyoe nyang peugah bid'ah kaluet. Teungkira kon na Teungku Chik Tiro tamong kaluet, bijéh-bijéh jih hana empat. Tampông lé geutanyoe peunyakét. Bi panggong, bi meuseujid, jok mimbar. Neutamong kaluet Teungku Chik di Tiro. Ah, lheueh neukaluet, neubalek lom. Neujak bak Teungku Chik Tanah Abée. Abu idhin, lôn jak ikot, lôn jak muprang ngon Beulanda, geubalek redaksi bacut. Hana kheun lé ngon kafé, ngon Beulanda. Ka lheueh kaluet. Jeuet, jroh. Ata lôn peuingat awai. Lôn na sajan gata, murit lôn, lôn ikot idhin jak muprang ngon gata. Maka beurhasil Teungku Chik di Tiro. Meunan cit meunyoe neubaca seujarah Teungku Jalil Buloh. Nyan ka toe, nyan masa Jepang. Ka toe meurdehka. Teungku Chik Abdul Jalil Buloh neubeuet Samalanga. Bak dayah Meuseujid Raya. Kaluet. Nyang kontrol Teungku Chik Abdul Jalil Buloh kaluet Abu Seulimum. Abu Wahab. Nyan nyang kontrol ka nyang kaluet. Muprang beurhasil Teungku. Berhasil pakon? Karena geupeugleh batén ilée, geutamong kalut ilée, geutegakkan keadilan lam kalangan droe geuh nyan barô lam gob. Nyan nyoe hana meunoe. Rakyat hanjeuet jak, hanjeuet teubiet. Meukat bak kaki limong hanjeuet, nyang peugöt konser jeuet. Nyoe reuloh. Nyan bagian undang kawot balak. Maka oleh karena nyan sidang jamaah dirahmati Allah, dua hal yang dapat menolak bala. Yang pertama, as-sadaqatu tadfa'ul bala. Seudeukah nyoe itulak bala. Maka jih ureuëng-ureuëng geutanyoe, ureuëng Aceh, pakon? Geumpa. Uroe Lasa geumpa. Uroe Minggu ka na ureuëng jak ba makanan. Geupeugöt apam, geupeugöt beulukat, geujak jok bak meuseujid. Geumeuseudeukah. Bu, untuk tulak bala. Nyan budaya geutanyoe Aceh nyang ka tatinggai lé geutanyoe. Geutanyoe ka maju that inoe, ka meumajusi. Ka leupah dah harôm minyeuk. Ka hebat that geutanyoe sang-sang ngon ureuëng awai. Sang-sang leubeh yo geutanyoe keu nuraka ngon ureuëng nyan. Leubeh yo ureuëng nyan keu nuraka ngon geutanyoe. Leubeh le taát ureuëng nyan ngon geutanyoe. Geutanyoe galak teusagai keu syeuruga, buet meujakham nuraka. Geutanyoe tatamarit inoe sang-sang cit pintoe syeuruga, pintoe nuraka bak jaroe yah geutanyoe. Dek nyoe bid'ah jih bid'ah. Sang-sang cit jih panitia nyang akan peutamong ureuëng lam syeuruga singoh. Oh, taeu muka meujakham nuraka. Nyoe nunggu. Seudeukah nyoe itulak bala, meuseudeukah keumbali lagée jameun geutanyoe. Na geumpa, na gurana, macam keujadian uroe Jumat, ka na makanan ureuëng ijok. Geupeuduek. Ka na geuba beulukat, geuba apa macam lôn geuba. Peue sasaran, peue tujuan geuh? Nyan nyang ék meuseudeukah, ya Allah, ngon beureukat beulukat nyoe. Beureukat meuseudeukah apam, neupeujiôh bala lé Allah. Jadi, supaya corona nyoe bék gisa-gisa lé keunoe Aceh, meuseudeukah beuleu. Meuseudeukah. Ditampéng kiban cara supaya ikhlas geutanyoe meuseudeukah. Meunyoe geutanyoe hana lé ureuëng chik, taniet beutrok pahala keu ureuëng chik. Niet taniet, "Ya Allah, deungon beureukat seudeukah nyoe beujiôh bala corona." Di sampéng na amalan-amalan nyang geutanyoe baca tu. Ilôn hana lôn teupeue peue keusinoe na kheun peue hana. Di kamoe bak dayah na amalan-amalan nyang na amai lé Saidi Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani. Nyan tamai geupeugah. Memang agak panyang, soe nyang amai amalan nyan ka lheueh geucuba, ureuëng nyang meunyoe gohlom keunong corona, gohlom keunong taun, han keunong. Meunyoe ka keunong, insya Allah ringan, malah na nyang puléh. Na nyang puléh. Eunteuk lôn jok bak Teungku Husin tu. Neupeugét keu wirid sinoe. Eunteuk lôn kirém, neupeugét keu wirid tu. Itu hana pat peugah haba meunyoe corona nyoe. Sebab inoe dumpeue sakét corona jih mandum tu. Padahai usus buntu, padahai sakét igoe, ka seuuem masa corona cit. Hai dah pikir. Susah di dua ratus ureuëng-ureuëng melahirkan corona cit. Wajah inoe toh corona lé ureuëng. Inoe teungoh mandum beungéh corona nyang kon buet droe, pih buet droe keuh hana meuhai minah-minah tu lé. Jadi, nyang lagée nyoe pat tapeugah hai, bak Allah tapeugah. Tapeugah bak dokto, "Dokto, dokto, teupat ureuëng ruweueng nyoe. Meuninggai dum dokto, malah le meuninggai dokto ngon geutanyoe." Kiban cit peugah bak Allah. Peugah bak Allah kiban, ikuti lagée peurintah Rasulullah. Nyang peutama neupeugah, "As-sadaqatu tadfa'ul bala," seudeukah itulak bala. Meuseudeukah. Nyang keudua, meudoa. Perbanyak doa. Kunut nazilah. Nyan na nyang kunut nazilah hana meucéh suboh jih. Adak inoe pih lheueh Jumat, apa, bak rakaat nyang terakhir, setiap seumayang wajéb, ya, nyan sunat tabaca kunut nazilah. Watée ka lagée nyoe pih geutanyoe seucara medis pih geutanyoe mumang teuh, hana tatupat mita ubat keu corona, doa nyang jeuet, doa han jeuet ngon bahasa Arab, ngon bahasa Aceh pih jeuet. Ngon bahasa Aceh pih jeuet. Sidang jamaah dirahmati Allah, lôn tuan himbau, jika treuk apa nyang neupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala nyoe na hikmah. Mandum na hikmah. Walaupun kadang-kadang han ék ceureuna lé ulée geutanyoe tu. Le ureuëng-ureuëng nyang tamong Islam ngon gara-gara corona. Le teumpat-teumpat nyang han jeuet deungoe suara azan di luwa nanggroe, ngon gara-gara corona nyoe, meuseujid-meuseujid jeuet buka aju. Lumpu jeuet. Nyoe alhamdulillah cit. Berarti nyoe seungsara membawa nikmat. Meunyoe seungsara nyang membawa nikmat, alhamdulillah. Nyang tameulindong lé geutanyoe bak Allah, bék keunikmatan nyang kepada kesengsaraan. Nyoe nyang bahaya. Nikmat-nikmat, tapi ujong-ujong geutanyoe ka seungsara deuh. Nyoe su'il khatimah geukheun. Hana peue-peue. Tajaga. Peunyakét menular memang han jeuet tatamong. Apabila bak saboh teumpat nyan ka keunong taun, nyan Rasulullah neularang ureuëng nyang na bak teumpat nyan untuk teubiet u luwa, ureuëng nyang na bak i luwa tamong teumpat nyan. Han jeuet. Han jeuet, hareuem tajak. Desya timu tajak. Meunyoe ka tateupeue nyan rimueng, bék talok-lok keunan. Cuman peusoalan jih uroe nyoe, karu i Papua ideh. Ureuëng Thailand ini jak u Aceh. Aceh Indonesia cit, ma putra urusan ma. Papua di Aceh 7 jeuem barô trok. Awak Thailand 2 jeuem ka trok keunoe. Jadi bék salah jép ubat. Bék salah jép ubat. Memang karu di Indonesia pat, di Papua ideh, di Aceh aman. U Aceh jeuet jak. Ya, han jeuet jak bak teumpat nyang karu. Bék sehingga geutanyoe gara-gara nyoe salah peumahaman geutanyoe, gadôh ibadat-ibadat geutanyoe, lagée ibadat takbir malam uroe raya. Bak geutanyoe alhamdulillah, jeuet takbir lam meuseujid. Na saboh meuseujid ureuëng Aceh di Medan. Deungoe geutakbir, itam aju. Lam meuseujid han jeuet takbir. Amreh ka nyoe lah bak jalan. Ya, kadang-kadang cukup menular. Hana masalah pih. Tapatéh. Tapi meunyoe lam meuseujid putra urusan. Cit ureuëng-ureuëng that lam meuseujid nyan hana ureuëng barô, hana ureuëng nyang woe dari luwa. Jadi kadang-kadang nyoe lôn ragu-ragu, lôn sang-sang na lagée keupeuntengan gob, lôn lakée meu'ah nyoe. Sang-sang na meuiblih. Sang-sang nyoe taun corona nyoe sang na meuiblih sang nyoe. Na keupeuntengan iblih sang inoe. Na keupeuntengan iblih. Sehingga syiar-syiar Islam nyoe beugadôh. Nyoe han jeuet tapatéh. Han jeuet patéh. Meunyoe memang ureuëng ka teuga-geugong ureuëng lam meuseujid teungoh geuseumayang, ada ilong-ilong tham. Oh, pareksa nyan corona, bék neujak lé. Bék neujamaah, jamaah i rumoh. Nyoe sapeue hana. Sapeue hana, ka han jeuet seumayang jamaah. Jadi ureuëng-ureuëng nyang uroe tanyoe geuseumiké ngon ulée, ngon utak nyang jeureunih cara seumiké. Bék tapeurayeuk-rayeuk masalah, bék tapuya-puya masyarakat, bék tapuya-puya umat, bék geuseuleubot maté gara-gara pantang ureuëng. Lagée ureuëng yö keu darah mamèh, meuhan geupajoh sapeue. Óh pareksa lé dokto, pakon droeneuh, ka gula tinggai 50. Kadar gula tinggai 50, ka maté. Meunyoe maté gara-gara pajoh sie kaméng tinggi darah, ka bèrèh. Nyoe kon gara-gara hana pajoh sapeue, gara-gara reundah darah. Gara-gara yo. Stres ureuëng duek rumoh hana teubiet-teubiet pakon, gara-gara yo keu corona. Bèk cit trok tingkat nyan. Tapi meunyoe tateupeue persis i Banda Aceh nyoe, ha, ka rubah ureuëng i Pasai Aceh, nyan bèk lé tajak keunan. Nyan adak aneuk-aneuk, adak syara tatham, bèk tatamong jak keunoe bak kamoe. Nyoe tamong kamoe teungoh meutaeun, teungoh meuvirus. Tapi meunyoe hana, silakan. Meuuroe raya lagèe biasa aju. Sebab salah saboh nyang membuat geutanyoe panyang umu, yaitu silaturahmi. Dipeugah lé Rasulullah, soe nyang ipeureulèe beupanyang umu, keundaklah ureuëng nyan isambong silaturahmi. Jak silaturahmi. Lagèe biasa. Insya Allah, apabila gèt niet dan kasat, laôt darat Tuhan peulara. Apabila gèt niet dan kasat, laôt darat Tuhan peulara, geutanyoe bèk susah-susah, bèk yo-yo teuh. Sebab pakon lôn peugah lagèe nyan, sigohlom puasa na pernyataan, na statement bahwa 15 Ramadhan nyoe akan ribuan maté ureuëng Aceh gara-gara seumayang tarawih. Rupanya meusikhan dan. Hana tateupeue nyoe. Putra na tujuan peugah-peugah ata nyan. Rupanya ka akhé Ramadhan tadi, ka itamong 6 uroe, 5 uroe, padum uroe, uroe nyoe limong? Ha? 5 uroe buleuen Syawal ataupun 6 uroe, hana tateupeue pih. Hana tateupeue pih. Pakon? Karena geutanyoe tawakal. Karena geutanyoe tapeucaya kepada qada dan qadar. Takdir Allah Subhanahu wa Taala nyoe tapasoe beumantap lam dada aneuk geutanyoe. Insya Allah, meunyoe ureuëng Aceh kuat iman, walaupun hana seubayang, meunyoe uroe nan hana yo geuh. Seubayang lah lagèe haba nyan cit. Ha, ureuëng lheueh keunong tsunami kan? Jak peuduek keudeh ujeuen tho. Ureuëng gampông nyoe jak peuduek ujeuen tho, hai geuduek. Ureuëng Lhoknga jak peuduek ujeuen tho lé peumeurintah. Geumeulawan hai. Tapi meunyoe rab binéh laôt, enteng-enteng, mana ya nu? Hai poya teuma. Tsunami maté cit. Nyan hebat teungku. Nyang keu lagèe nyan iman geutanyoe, tapi bèk ulok-ulok. Bèk ulok-ulok. Mandum nyoe leubeh seulamat geutanyoe lé Allah Subhanahu Wa Taala. Mungkin salah saboh karena geutanyoe tajunjung tinggi peurintah Allah, tajunjung tinggi peurintah Rasulullah. Hana tuwoe geutanyoe tameudoa, ha? Walaupun ngon beureukat geutanyoe meudoa nyoe, nyang hanjeuet-hanjeuet doa, seulamat cit. Meuseu lagèe tabaca, "Li khamsatun utfi biha, harral waba'il hatimah, al-Mustafa wal Murtada wabnahuma wa Fatimah." Nyan ék na suara deuh tadeungoe, iplueng. Bèk na deungoe bak Wahabi, Wahabi patéh nyan. Hana peureulèe patéh. Nyan dayang bak Wahabi. Nyan amalan ureuëng awai. Harral waba'il hatimah, al-Mustafa wal Murtada wabnahuma wa Fatimah. Ék na deuh suara nyang tabaca nyan, ék na 10 taeun. Baca. Wa qul ja'al haq wa zahaqal batil. Nyan. Rata jurông jameun geutamong. Baca. Bèk na deungoe neumayang meutitik pusat lé nyoe. Oh, hanjeuet ata nyan. Hana masa Rasulullah. Masa Rasulullah deuh that hana. Kan mandum ban mandum buet nyang gèt nyang na lam donya nyoe, lam agama nyoe neupeubuet lé Rasulullah, hana. Bèk salah-salah muphom. Kan mandum buet nyang gèt-gèt neupeubuet lé Rasulullah, hana meunan. Teutapi setiap buet nyang gèt, setiap buet nyang neupeugèt lé Rasulullah mandum gèt. Umu Rasulullah teubatas. Peugèt meuseujid di gampông nyoe gèt, hana geupeugèt Rasulullah sinoe. Pane na geujak u Aceh teuma jameun. Han sép umu meunyoe ubé na buet gèt mandum neupeubuet lé Rasulullah, han sép umu Rasulullah. Nyang meunjadi peugangan bak geutanyoe, mandum buet nyang neupeugèt lé Rasulullah gèt. Nyan umat. Kan mandum buet nyang gèt nyoe seumpat neupeubuet lé Rasulullah, hana meunan. Pakon? Rasulullah, usia Rasulullah teubatas. Maka oleh geutanyoe, Peue nyang ka geukeubah, geuwarisi lé indatu geutanyoe, peubuet. Peubuet. Insya Allah, adat Aceh nyoe hana nyang bertentangan dengan hukum. Adat bak Po Teu Meuruhom, hukum bak Syiah Kuala, kanun bak Putoe Phang, reusam bak Laksamana. Antara adat, tamsilan adat ngon hukum, lagée zat ngon sifeuet. Ka lheueh geuseureukée lé ureuëng tuha jameun, toh nyang hanjeuet ngui. Hanjeuet. Nyoe hanjeuet ngui, geubeuh. Kiban cara beujeuet ngui, geupoles kiban cara bék bertentangan dengan hukum agama. Oh noe mantong, mudah-mudahan bermanfaat. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa iyyaya bitaqwallah. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar, fasalli lirabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu, innahu huwas samiul alim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله. قال الله تعالى في القرآن العظيم: بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات، المؤمنين والمؤمنات، الأحياء منهم والأموات. اللهم آمنا في أوطاننا ودمر من أرادنا بسوء. اللهم آمنا في أوطاننا ودمر من أرادنا بسوء. اللهم آمنا في أوطاننا ودمر من أرادنا بسوء. اللهم بحق نبيك محمد نبي الرحمة، ارفع هذه الغمة، البلاء والوباء والطاعون عن هذه الأمة برحمتك يا أرحم الراحمين. ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.